Bon tardi, bon tardi, bon bini, felis siman. Eigenlijk tur e kosnan ku bosnan sa mi sa bisa bosnan kada djaluna. Mi ta kontentu ku bosnan ta pea ku mi awe. Awe di mes ta un djaluna nobo. Mi ta spera ku bosnan a kuminsá e siman aki bon. Di mi di mi banda mi a hasi mi bèst pa kumins'é bon, pero di mes bosnan mes sa. Ami sa di bosnan pero mi no gusta ora e siman kuminsá bèk atrobe. Anto kiko mi ke men ku esei? Ta vooral ku mi no tin gana di bai trabou atrobe, mi no tin gana di kuminsá e siman pasobra weekend tabata asina dushi. No ku mi no gusta mi trabou, pero gewoon mi no tin gana. Vooral e lantamentu trempan mi tin problema kuné, e drumimentu ku nos a papia di dje. Awe nos a bai papia di algu otro Ku tin di haber ku drumimentu? Sí, pasobra esaki ta un trastorno ku nos sa di investigashonnan ku a wòrdu hasí ku hendenan por tin problemanan ku nan drumimentu tambe ora nos ta papiando di e trastorno aki. Lokual nos ta bai papia di dje awe ta e trastorno bipolar, paso 30 di mart ta Dia Internashonal di Trastorno Bipolar. E ta wòrdu selebrá riba e hasimentu di aña di Vincent van Gogh, kual tabata un pintor hulandes ku a kòrta su orea den un episodio mániko. Anto su kreatividat tabata bai huntu ku su trastorno bipolar. Dus na e momentunan ku e tabata tin ban bisa su episodionan bo ta mira esei tambe den su arte. E idea ta pa riba e dia aki nos educa hende di e trastorno bipolar, dus nos bai papia di esaki y locual ta bon pa sa ta cu e diagnostico di un trastorno bipolar ta bai bek na e griegonan di antes unda Hipocrates a E mes tabata papia kaba di un trastorno ku dos diferente beis, kual awor nos sa ta e parti mániko i depresivo di e trastorno bipolar. Dikon mester tin un dia asina? Por ta bosnan ta manera bon pakiko tin un dia pa e trastorno aki? Paso un den kada sinku hende ku un trastorno bipolar por hasi nan mes daño òf ta kita nan bida nan mes. Dus esei ke men ku e trastorno mes tin un efekto bastante grandi riba e persona. Nos tur por tin periodonan ku nos tin ideanan nobo. Nos ta sinti nos mes yen di pashon i nos ke selebrá kosnan ku nos hendenan, huntu ku nos hendenan. Tambe nos por tin momentunan ku nos ta ketu òf nos ta apartá nos mes, nos ta ménos kontentu si algu no bai manera nos ke. Pa un hende ku un trastorno bipolar, e kambionan aki ta hopi mas fuerte, anto nan ta hopi mas diferente di otro. Antes nos tabata yama esaki un depreshon mániko òf mániko depresivo. E ta un malesa di e salú mental ku ta kousa kambionan grave den e pais di e persona ku ta sufri di dje, ku ta inkluí sinti bo mes hopi bon, eksitá na un manera ekstremo, anto esaki ta e periodo mániko òf hipomániko, anto esaki ta interkambiá ku periodonan di tristesa grave, letargia kompleto, anto einan nos ta papiando di e depreshon. 60 miyon di hende ta deal ku esaki rònt mundu. Ta hopi hende ta deal ku esaki rònt mundu. Ora bo bira depresivo, bo por sinti bo mes tristu, sin poder i bo por pèrdè interes òf plaser den mayoria di bo aktividatnan. Ora bo beis kambia pa bira mániko òf hipomániko, kual ta ménos ekstremo ku mániko, bo por sinti un euforia grandi, bo ta yen di energia, bo por iritá na un manera hopi lihé. E ta e ta kompará ku kon bo ta normal, bo ta bo ta agitá, iritá hopi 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 lihé. E kambionan aki ta afektá bo drumimentu, manera mi a bisa e tin algu di haber ku e tópiko ku nos a papia di dje bia pasá, bo energia, bo aktividatnan, e bo huesio, bo komportashon, pero tambe bo abilidat pa pensa ku klaridat. Dus tur eseinan ta wòrdu afektá na e momento ku bo ta deal ku e trastorno aki anto bo ta den un di e episodionan. E periodonan di kambio di beis por okashoná kasi nunka òf vários bia pa aña. Mayoria di hende ta eksperensiá sierto kambionan den nan emoshonnan mas chikitu, dus no asina grandi ku mas splika, entre e episodionan di kambio di beis. Dus ora nan no ta den un di e episodionan òf un episodio mániko òf hipomániko òf un episodio depresivo, nan por tin kambionan den nan beis, pero no asina grandi manera nan ta pasa ora nan ta den un episodio. Pero pa sierto hende nan no ta eksperenshá nada, dus nan no tin nada mas na e momento ku nan no ta den nan episodionan. Lastimamente un trastorno bipolar ta algu ku bo lo tin pa semper. Dus e no ta algu ku bo por bisa bo ta haña bon tratamentu p'e i kla ta, nunka mas bo no ta hañ'é. No, e ta algu ku bo tin pa semper. Dus e riesgo semper t'ei ku bo por haña un di dos episodionan. Bo por siña kon pa manehá bo kambionan di beis i otro síntomanan ku un bon plan di tratamentu kual mayoria di e bianan ta enbolbí remedi i tambe seshonnan ku un sikólogo pasobra bo mester siña pa strukturá bo dianan diferente, pa strukturá bo bida diferente. Tin vários tiponan di trastornonan bipolar, pero promé ku mi bai splika esaki mi ke menshoná algu pasobra hopi hende ta Bin serka mi bisa mi si mi ta kere ku mi tin un trastorno bipolar òf nan ta bisa di otro hende e persona ei ta bipolar. Pakiko nos ta tende esaki i nos ta pensa an esei ke men ku òf bo ta un kos òf bo ta un otro kos. Lokual ta importante pa sa ta ku e episodionan no ta riba un dia. Dus no ta ku awor ki mi ta kontentu anto aki ratu mi ta kuminsá yora anto esei ke men ku mi tin un trastorno bipolar. E episodionan ta dianan por lo ménos dianan te ku simannan te ku lunanan ku bo ta deal ku esaki. Dus mi ke pa bosnan komprondé ku tin un diferensia bastante grandi ku gewoon mi beis ta kambia kompará ku un trastorno bipolar. Dus tene kidou di yama otro hendenan tambe manera, ey bo ta bipolar! Paso e persona su beis a kambia. Esei ta algu ku nos ta kuminsá hasi pero ku no ta kuadra ku e realidat di e trastorno aki. Su manera mi a bisa tin varios tiponan di trastorno bipolar. Trastorno bipolar unu ke men ku bo a eksperenshá por lo menos un bia un episodio mániko ku a bin promé òf despues di un episodio hipomániko òf depresivo. Den sierto kaso e episodio mániko por kousa ku bo ta pèrdè kontakto ku realidat i E por kousa un psikosis. Anto einan nos ta papiando di un episodio mániko sikótiko. Trastorno bipolar dos ke men ku bo a pasa den por lo ménos un episodio hipomániko i un episodio depresivo, pero nunka bo no a haña un episodio mániko. Dus esei ke men nunka bo no a haña un un episodio mániko unda bo ta tin mester di un atmishon òf kosnan asina. Anto nos sa ku mániko kasi semper lo tin e nesesidat pa bo haña un atmishon. Anto mi lo splika esaki mas aki rato. Trastorno siklotim ke men, dus esaki ta un otro forma ban bisa di un trastorno bipolar. Trastorno siklotim ke men ku bo tabata tin hopi periodonan di sintomanan hipomaniko i depresivo den por lo menos dos aña, unu pa un mucha òf un hóben, pasobra esaki ta algu ku por pasa pa muchanan ku hóbennan tambe. Anto otro tiponan di un trastorno bipolar tin di haber ku uso di droga, dus ku na e momento ku bo a usa droga òf ku bo a bebe bo por haña bo ta bira mániko, òf a bin paso bo tin un malesa físiko manera bo a haña un ataka selebral, anto di enanan bo a haña bo mes den un episodio mániko por ehèmpel. Importante ta ku un trastorno bipolar dos no ta mas suave ku un trastorno bipolar un. E por ta peligroso, paso e depreshon por dura mas largu pa un persona ku un trastorno bipolar dos, kual por kousa hopi daño. Dus ta p'esei mi ke pa boso sa ku E ta gewoon un malesa riba su mes. Dus no ta, ah, danki Dios mi tin e trastorno bipolar dos, anto no e trastorno bipolar un. No, paso e tin su mesun riesgonan, su mesun problemanan, ban bisa. Lokual un episodio mániko i hipomániko tin en komun ta ku, uno, bo ta sinti bo mes mas alegre na un manera gewoon abnormal. Bo energia ta hopi presente, kasi agitá, hopi drùk den bo aktividatnan, asta bira impulsivo den e kosnan ku bo ta hasi. Bo sintimentu di sinti bo bon i bo outoestima ta haltu na un manera eksagerá. Bo no mester di soño, bo ta sinti manera drumi pakiko? Mi ta mi ta bon, ban, sigui bai, pasobra bo ta asina aktivo, bo ta asina agitá kasi. Bo ta sinti bo hopi optimista, bo ta rabia ora kosnan no bai manera bo ke pa nan bai. Dus den bo kabes bo tin un sierto manera bo ke pa e bai asina, anto e no bai asina bo ta rabia masha lihé mes. Bo ta papia hopi, mas ku normal. Dus ègt ku hendenan ta bisa bo, ey, trankilo. Pasobra bo ta papia hopi, pero hopi bia tambe hopi lihé. Den ful bo manera hendenan ta ripará un kos no ta kuadra kinanan. Bo pensamentunan ta manera kore den bo kabes. Ta p'esei mi ta bisa, bo ta papia hopi mas. Paso di mes ora bo pensamentunan ta kore, di mes bo ta bai sigui papia, papia mas lihé, pasobra bo ke ekspresá tur kos ku bo tin den bo kabes. Bo konsentrashon ta malu i ta p'esei bo ke hasi mil i un kos pareu. Bo no por tuma desishonnan bon. Por ehèmpel, si nos ta papia di gasta sèn, bo ta tuma riesgonan seksualmente, bo ta pone sèn den kosnan ménos sabí. Anto ora ta un episodio mániko, bo por kuminsá mira i tende kosnan ku no ta pasando realmente i ora nos ta papiando di un psikosis. Dus atrobe ora nos hal'é atras un ratu, anto bo bai mas bien pafó di realidat ban bisa, na e momento ei nos ta yama e manera mi a bisa kaba un episodio mániko sikótiko. Por lo ménos pa un siman bo mester sinti e síntomanan aki. Pero pa un episodio hipomániko e tin mag di ta manera kuater dia. Dus na e momento ku esakinan e síntomanan aki ta dura kuater dia, nos por papia di un episodio hipomániko, pero e mester ta un siman por lo ménos ora nos ke papia di un episodio mániko. Sa p'esei mi a bisa bosnan, e no por ta ku djis paso bo frei òf bo amiga òf bo mama a kambia di beis hopi lihé riba un dia, un momentu ku bo por bai yam'é, ey bo ta bipolar, paso e no ta asina. E e kambio di beis ei mester ta presente hopi mas largu. I mi sa ku nos a bisa kosnan asina hon paso ya nos ta hende nos ta hasi kosnan asina. Pero kòrda ku nos tin un stigma basta grandi riba problemanan ku nos salud mental. Dus esaki ta unu ku homi ke ekspresá na bosnan, no kana rònt yama otro bipolar ku kosnan asina pasobra e no ta e manera ku e ta i e ta hasi daño na e personanan ku realmente ta sufri di e trastorno aki. Bo no mester tin tur di e sintomanan ku mi a kaba di menshoná i e ta dependé di si ta un episodio mániko òf hipomániko kon fuerte e sintomanan lo ta presente i kuantu di nan lo ta presente na e momento ei. Na e otro banda di e medaya, dus awor aki nos a papia di e parti manico hipomanico, pero na e otro banda di e medaya, ta p'esei nos ta yam'é un trastorno bipolar, ta pasobra nos tin dos banda, ta bin e depresion. Cual pa hende cu e trastorno aki ta e caida. Dus basicamente nan tabata ariba, nan tabata sinti nan mes fantastico mes y nan ta bin abou despues di esey. Semper tin e caida despues. Anto esey ta e parti hopi duro tambe. Pasobra boso nan por imagina bo cu e sintomanan cu mi a menciona Nan ta zona basta dushi tòg? Ku bo ta sinti bo masha optimista, bo ta kontentu, bo ta felis, bo ta drùk. E no ta zona malu. I pa mi klientenan ku tin un trastorno bipolar, ora nan ta mániko den e momento mes, nan ta sinti nan mes masha dushi mes. Pero ora nan kai, e ta hasi hopi doló. Pakiko? Bo por sinti bo mes ku un beis depresivo, manera tristesa, sinti bo bashí. Anto seka muchanan òf hóbennan na e momento ku nan ta sufri di esaki, nos por mira un beis depresivo, pero e no ta un beis depresivo, nan ta mas manera iritá henter ora. Nan por pèrdè, bo por pèrdè interes òf no sinti nada di plaser den mayoria òf eigenlijk den tur bo aktividatnan. Bo por pèrdè peso òf subi di peso sin ku bo tabata ke pèrdè, dus bo no tabata bezig ku esaki, òf subi di peso sin ku bo tabata ke. Serka mucha nos ta wak ku nan no ta subi di peso, esei no ta un un dje sintomanan ku nan nos ta wak serka nan. Bo por drumi muchu òf bo no por drumi, bo ta sinti bo intrankil físikamente òf juist bo ta move hopi slow manera dor manera ey bai un tiki mas lihe. Bo ta sinti bo kansa, bo por sinti bo sin balor òf sinti bo kulpabel na un manera eksaherá. Dus bo a hasi kosnan, di mes tur hende ta hasi kosnan, pero e e kulpabel ku bo ta sinti ta hopi eksaherá. Bo tin ménos konsentrashon, no por pensa bon, bo por sinti bo manera bo no por tuma un desishon, bo por pensa òf asta plania di kometé suisidio asta yega na e punto ku bo ta kometé suisidio. Tambe por wak sintimentunan di ansha i bo lo tin sinku òf mas di e síntomanan ku mi a menshoná. Dus por lo ménos mester tin sinku òf mas di e síntomanan aki promé ku nos bisa ku oke awor ke ba bai e episodio di depreshon. Ma papia hopi, pues nan no ta haña ku mi ta papiando hopi. Mi ta kere ta tempu pa nos bai un break un ratu, ban skucha un kantika. Kòrda ku bosnan tin mag di yama mi libermente si bosnan tin preguntanan riba e área aki, 461 1673. I tambe bosnan tin mag di app nos kual ta 525 7525. Anto manera nos kuminsá bèk mi lo kontestá bosnan preguntanan. Shap, un programa ku informashon, investigashon i tópikonan pa konsientisá nos yu di Kòrsou riba nos komportashon, aktitut, toleransha, rèspèt i prinsipalmente e amor pa nos pais. Nos lo amplia riba struktura di gobernashon, importansha di bon servisio, pakiko mester sigui traha riba demokrasia den nos pais i huntu ku nos invitadonan nos lo amplia i pone énfasis riba posibel solushonnan ku ta sintá serka nos mes. Sentro di Doktor i Radio Hoyer ta invitá bo sintonisá tur djarason atardi sinkor e programa Shap! Direktamente for di patio di ICUC den un transmishon bibu via Radio Hoyer un shen un punto nuebe FM pa kortesia di ICUC. Djasabra tardi di un or pa kuator tin un programa special pa abo ku gusta musica di antaño y bailabo. Amante di Real Comeback bo ta? Sinti bo yamá paso djasabra Wendell Martes ta bai komplase bo. Café con Son tur djasabra di un or pa kuator dja tardi presentá pa Wendell Martes. Aki na Radio Hoyer e solo di pueblo, Café con Son. Mi sa ku tur loke ta rondó di bo animal ta na bo interes tambe. P'esei mi ta invitá bo sintonisá bo programa Un Ratu pa Bo Animal, tur djamars meinta di nuebe or pa kuartu pasá di nuebe ku bo veterinario dòkter Lyndon Comenencia, ku ripitishon djaweps atardi mitar di seis. Stima bo animal, dun'é e atenshon ku e meresé. Skucha Un Ratu pa Bo Animal, tur djamars meinta di nuebe or pa kuartu pasá di nuebe, ku dòkter Comenencia pa bo keda bon informá. Un Ratu pa Bo Animal, tur djamars meinta nuebe or, ku ripitishon djaweps atardi mitar di seis, aki na bo Solo di Pueblo. Círculo, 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 círculo. Duna mi bo man i djis konfia mi. Duna mi bo man, kere den mi. Kibra e círculo vicioso, sa cu bo mes por dicidi. Ta bo ta doño di bo bida. Duna mi bo man, djis confia mi y pone bo fe den mi. Pone bo fe den mi. Pijn is er om je sterker te maken. De wereld draait rondjes, daarom erven we kwalen en dragen we leed van onze moeders en van onze vaders en hun voorvaders door middel van gewoontes en verhalen. Yeah. Mayra heeft een fetish voor die tuigkes. En Mayra heeft een baby in de buik zitten. De verwekker kent ze nauwelijks, maar natuurlijk houdt ze het. 13 jaar kijkt op naar de oude zus. Juraisa, kort rokje, voelt zich vrouwelijk. Alles wat ze aan haar zusje vertelt is vertrouwelijk. Altijd bezig, twee kleine verschillende vaders opgehaald door verschillende boys in verschillende wagens. Ze behandelen haar met respect, maar zijn na het seksen weg. Naar de volgende gewillige dame. Nu wil haar zusje ook kinderen baren. We erven wat we voorgeschoteld krijgen. Kijk hoe we cirkeltjes maken. Cirkels. I djis konfia mi. Duna mi bo man, kere den mi. Kibra e círculo vicioso, sa cu bo mes por dicidi. Ta bo ta doño di bo bida. Duna mi bo man, djis konfia mi i pone bo fe den mi. Pone bo fe den mi. Op school werd hij gepest door de donkere kid. Simpelweg omdat hij nog een paar tinten donkerder is. Mama zegt hem focus, trek je er niks van aan. Trots van zijn moeder, lief van Juni is zijn naam. Gaitje Kibota, zeggen jongens tegen hem. Als hij stoer wil doen, maar geen een van hen beledigt hem. Uit respect voor zijn grote broer doen ze rustig. Als Juni praat over zijn broer, hoort hij zijn moeder zuchten. Want kleine Juni, zijn broer zit vast. En ze hadden een relatie die moeilijk was. Want elke keer dat hij iets had, pakte zijn broer het af. Dus nu gaat hij zijn snoepjes zoeken in zijn broer zijn kast. Huh. Hij vindt zijn snoepjes en hij vindt er een pistool bij. En morgen krijgt hij ruzie op het schoolplein. En mama zei hem, ga naar school, anders krijg je klappen. Maar blijkbaar erft hij zijn grote broer zijn eigenschappen. Cirkels. Wat ik ook doe, ik kan je cirkels niet verbreken. Wat ik ook doe, dat moet je zelf. Ik weet niet hoe ik al je wonden moet genezen. Maar geef me je hand, heb vertrouwen, geloof me en steun op mij. En ik zal er zijn. Ik zal er zijn. Ik zal er zijn. Wat ik ook doe, Wat ik ook doe, je weet dat moet je zelf. Kibra e círculo vicioso, sa cu bo mes por dicidi. Ta bo ta doño di bo bida. Maar geef me je hand, heb vertrouwen, geloof me en steun op mij. Duna mi bo man i djis konfia mi. Duna mi bo man, kere den mi. Kibra e círculo vicioso, sa cu bo mes por dicidi. Ta bo ta doño di bo bida. Duna mi bo man, djis konfia mi i Bon tardi, bon tardi. Bon bini pa esunnan ku net a kuminsá sintonisá ku nos. Um, nos ta bezig ku e programa Dòkter Ta Loko Mi Ta bosnan seshon di terapia gratis kada siman. E siman aki nos ta papiando di e trastorno bipolar. Anto esaki ta pasó 30 di mart ta e dia internashonal di e trastorno bipolar ku e idea ku nos ta para ketu na esaki, nos ta papia di esaki, nos ta konsientisá otro di esaki paso trastorno bipolar ta un basta difísil pa e persona ku ta dil kuné pero tambe pa e hendenan rònt di e persona Cual un hende a caba di yama pa haci un pregunta, entonces a pone mi pensa pa menciona esaki. E no ta djis problematico pa e persona mes, pero e ta hopi dificil pa e famia tambe. Ban sigui papia un tiki di e sintomanan di un trastorno bipolar. Manera mi a bisa, e trastorno ta algu ku hóben i muchanan tambe por tin i e síntomanan di e trastorno bipolar por ta difísil pa mira serka nan, pasobra normalmente nan tin mas kambionan di beis kaba djis pasobra nan ta bezig ta krese anto den e temporada aki hormonnan ta kuminsá hunga un ròl etcetera anto nan beis por kambia basta lihé. E por ta kambionan normal, e por ta trauma òf strès, òf e por ta otro problemanan ku nan salud mental ku no ta un trastorno bipolar. Dus ku hóbennan e ta hopi mas difísil. Muchanan i hóbennan por tin e episodionan depresivo, mániko, hipomániko, pero nan síntomanan i e patronchi di Kon e ta bai por ta diferente ku esunnan di adulto? Asta ku e beis por kambia hopi mas lihé den episodionan, dus pa muchanan i hóbennan, i tin mucha ku no tin simptomanan di kambio di beis entre dos episodio. Osea, einan bo no ta mira nada. Pa muchanan òf hóbennan mester wak si e beis a kambia ekstremo. Kompará ku nan kambionan di beis normalmente. Dus esei bo ta purba di hasi ora nos ta papiando di muchanan òf hóbennan. Un trastorno bipolar por kuminsá riba kada edat, pero mayoria di e bianan nos ta mira di Nos ta mir'é di diesinku pa 30 aña di edat pa promé bia. Dus un kaminda entre e edatnan ei nos por mir'é. Pero diesinku aña e manera mi a bisa nos ta papiando di e hóbennan di mes. Nos no sa kiko eksaktamente ta kousa un trastorno bipolar, pero nos sa sí ku hendenan ku un trastorno bipolar tin kambionan físikamente den nan serebro. Nos no sa ainda kiko e diferenshanan ke men, pasobra nos ta mira nan pero nos no sa kiko nan ke men. Pero nos ta spera nan lo yuda nos komprondé e kousanan tambe. Hendenan ku un trastorno bipolar tin mas hende den famia tambe, dus por ehèmpel un ruman òf un mayor, tanchi etcetera, ku tin un trastorno bipolar tambe, dus esei ta algu ku nos ta mira. Probablemente tin algu genétiko ku por kousa un trastorno bipolar tambe, pero atrobe manera mi a bisa esaki ta kosnan ku nos no sa ful ainda, nos ta mira esakinan pero nos no sa pakiko, kiko ta pasando esei nos no sa. Nos sa ku tin faktornan ku por pone un hende kore mas riesgo pa haña un trastorno bipolar Por ehèmpel, tin un famia serka ku a hañ'é nan mes, periodonan di strès haltu, fallecimiento di un ser kerí òf un otro evento traumátiko, òf uso di droga, alkohòl. Manera bosnan sa kaba, bosnan sa mi punto di bista riba esaki, alkohòl ku droga ta dos kosnan hopi. Hopi malu pa nos salud mental. Anto esaki ta algu ku nos tin ku kòrda. No ta mak uit si bo ta pensa, no, ami, ami, pa mi e ta bai masha bon mes, etcetera. Tin e por duna un riesgo hopi mas haltu pa bo haña bo mes ku problemanan ku bo salud mental. Nos sa tambe ku tin sierto karakteristikanan di personalidat ku nos ta mira mas serka hendenan ku un trastorno bipolar. Por ehèmpel, nan ta mas neurótiko, kual ke men ku nan emoshonnan ta ménos stabil. Nan tin kambionan di beis drástiko i ta hansha mas. Nan ta mas ekstrovert. Nan gusta tin kontakto ku otro hende, gusta ta den e sentro di atenshon, rondoná nan mes dor di hende. I nan ta mas desinhibá, kualke men ku nan ta kaótiko, nan no ta organisá kosnan bon, nan ta lubidá kos, no ta kaba tarea, ta mas impulsivo, ta mas iritabel. Dus esakinan tur ta diferente kosnan ku nos por mira den e personalidat di e persona ku por ta no tin esaki ainda, Pero nos ta mira esaki sí komo kambionan den nan personalidat ku ta presente kaba, kosnan den nan personalidat ku ta presente kaba. Di mes, e otro parti ku ta hopi importante ta kiko nos bai hasi, kon nos por deal ku esaki, ku e trastorno bipolar. Anto promé ku mi bai einan atrobe nan mi djis ripití un bia mas, un trastorno bipolar no ta algu ku bo por bisa a e persona aki awor e tabata kontentu awor ki el a kuminsá yora esei ke men ku ta bipolar e ta. E no ta asina. E kambionan di beis ta hopi mas nan ta tuma mas tempu nan ta presente mas largu dus no pensa asina. Kòrda tambe ku Pa e persona ku ta sufri di un trastorno bipolar e ta hopi difísil pa dil ku esaki, meskos pa e hendenan rònt di e persona aki. Lástimamente hopi hende ku un trastorno bipolar no ta bai buska ayudo fásil. Un hende a yama pa hasi e pregunta ei, hey, kiko mi por hasi? Djis pa bosnan sa i e persona tambe sa, maske nos a papia kaba, nan no ta bai buska ayudo fásil. Paso hopi bia, maske kon ekstremo e kambio di beis ta, nan mes no ta rekonosé e daño ku nan intrankilidat emoshonalmente ta kousa nan ser kerinan. Nan mes no ta mir'é, nan mes no ta bezig kuné. Di mes nan por sinti asi, anto vooral e depreshon ta dal nan duru, pero nan mes no ta mir'é meskos. I nan no ta rekonosé e lokual ku ta pasando komo un trastorno bipolar. Tambe manera mi a menshoná kaba e sintimentu di euforia, sinti bo manera bo por hasi hopi mas ta algu fantástiko. Anto mi por imaginá mi ku bosnan tur por komprendé esaki. Si bo sinti bo asina, kua problema bo tin? Bo ta sinti bo fantástiko, great, tremendo. Lástimamente semper bo lo haña e gòlpi depresivo despues i asta bo lo mester deal ku e konsekuensianan grave, finansieramente por ehèmpel, òf den bo relashonnan paso bo a sali bai ta íntimo ku un otro hende, por ehèmpel, òf bo a sali bai gasta masha hopi sèn mes. Na mi usa un ehèmpel di un kliente di mi. E ta un dje kasonan ku mi tabata tin ku tabata unu ku semper mi gusta usa komo ehèmpel pasobra einan bo por mira kon difísil esaki ta. Den su episodio mániko el a pensa ku el a kuminsá un kompania anto e kompania tabata masha eksitoso. Kiko el a bai hasi? El a bai kumpra un Ferrari. El a bai kumpra e Ferrari Dus atrobe sin sèn eh, paso ta gewoon el a bai traha manera e plannan etcetera pa cumpr'e, el a cumpra e Ferrari, el a bai core snelweg, paso esaki tabata un cliente cu mi ta tin na Hulanda, core riba snelweg cu mi no ta acorda mas cuanto precies, mi kier sa doshen y pico kilometer, anto di mes el a dal e auto. Dus Ferrari ayo e mes mester bai hospital, na hospital tambe e tabata hopi eksitá, hopi drùk, hopi nan tabata mira hopi euforia serka dje, anto nan a pensa no e kos aki no ta bon. Na e momento ku despues, dus el a bin un atmishon, na e momento ku despues E hendenan a bai su kas tambe, e profeshonalnan a bai su kas tambe, e zusternan ku brudernan, nan a bin haña sa ku el a kumpra bestianan eksótiko manera leonnan ku kosnan asina pone nan den su kura pero tabata Hulanda tabata wenter el a bai sende su mueblenan di palu na kandela paso e bestianan tabata sinti friu di mes su bisiñanan tabata manera Kiko ta pasando aki wor aki nan paso tin tin kandela aki for nan bo sa. Dus asina leu e kos ta bai na e momento ku e persona ta maniko. Anto e konsekuensianan ei ta konsekuensianan basta grave ku e mester deal kuné despues. E relashonnan ku su bisiñanan, relashonnan ku su famia, su ser kerinan, Financieramente el a perde hopi. Dus esakinan ta kosnan hopi dificil pa deal cune y bo tin e golpe di e depresion tambe cu ta bin despues. Den e depresion bo ta core e riesgo di comete suicidio pasobra bo ta sinti bo asina malu cu bo no ta mira con pa sigui biba. Dus e trastorno ta hopi mas problemátiko ku tin bia nos ta pensa ku e ta. Ta importante pa buska ayuda pa bo mes. Un trastorno bipolar no ta bira mas mihó riba su mes. Un episodio mániko por kousa un atmishon den un hospital, anto manera mi a bisa hopi bia esaki ta pasa. Kosnan ku bo mes por hasi ta sea alerto pa e promé señalnan di un episodio mániko, hipomániko òf depresivo. Anto esaki por prevení pa e episodio no bira dje malu ei òf mester kousa un atmishon pa bo. Bo sa di bo mes, paso esakinan ta kosnan ku bo tin ku siña pasá, bo sa di bo mes kiko por kousa un episodio, dus bo tin ku wak bo mes bon. Bo por traha riba un karta di siñalnan, dus traha un lista di siñalnan di bo mes, síntomanan di bo mes. E siñalnan aki ta bisa mi ku mi ta bayendo den un depreshon òf mi ta bayendo un episodio mániko òf hipomániko. Bo e ta e ta manera e lokual ku nos ta hasi ta manera nos ta usa un lus di tráfiko ku ta bisa bo kon ta bayendo ku bo. Anto di mes lus di tráfiko bèrdè ke men sigui kore, oraño ke men ey tene kidao Mi sa ku aki na Kòrsou nos ta usa oraño komo mi ta sigui kore, pero tòg kòrá ke men stòp. Anto atrobe mi sa ku aki na Kòrsou hopi hende ta sigui kore, den e kaso aki e ke men stòp, no sigui bai. Bèrdè ke men basikamente tur kos ta bon, bo ta sinti bo nòrmal. Por ehèmpel, bo ta drumi bon, bo por konsentrá, bo por tuma bo desishonnan, bo por bai bo trabou, kosnan asina. Hel òf oraño den e kaso aki tin bia nos ta usa hel tambe, den e kaso aki hel ke men ku bo ta kuminsá plania hopi kos pa hasi, por ta demasiado, bo ta ripará ku bo pensamentunan ta kuminsá bin lihé, bo tin ménos gana di drumi Òf si ta un episodio depresivo, bo ta kuminsá kanselá bo aktividatnan. Bo no tin interes di mira bo amigu, amiganan. Bo ta kuminsá mèldu AO na trabou, bo ta sinti bo kansá. Ora nos bai oraño, oraño ke men ku bo ta birando muchu drùk. Pa ora nos ta papiando di e episodio mániko. Bo ta na telefon henter dia, bo ta yama tur hende, bo ta gastando sèn. Pero si nos ta papiando di e parti di depreshon, e por ta ku bo no ta mira bo balor. Bo ta kuminsá pensa kiko ta e sentido di bida, bo ta kedando kas, etcetera. Kòrá di mes ta esun mas peligroso i einanan eigenlijk bai yega muchu leu. Pasobra einanan den kòrá mayoria di e bianan ta un atmishon so nos por hasi pasobra einan e ta hopi difísil pa sali afó bo mes sin yudansa. Laga bo famia tambe wak e lokual ku bo a traha ei. Paso ta hopi importante pa nan tambe por rekonosé kosnan i bisa bo, hey, bo sa tal i tal. Vooral manera mi a bisa, ora bo ta mániko òf asta hipomániko bo mes hopi bia no ta wak e asina. Bo ta wak e komo mi ta sinti mi masha dushi mes. Anto di mes ora ta necesario pa bo famia of bo ser kerinan ta esunnan cu ta manera ey wara un ratu, stop un ratu, ban wak e cos aki. Nan por yuda bo controla bo cambionan di peis si por laga nan yuda bo. Na locual tambe mi ta haña importante pa bisa ta cu Bo no ke hasi uso di droga, di alkohòl, paso nan por trigger bo síntomanan, nan por pone pone nan bin bèk òf pone nan bira mas fuerte. Entonces e kosnan aki ta hopi importante pa wak. Manera semper mi ta sigui papia i papia i papia, mi ta kere ta tempu pa nos bai skucha un kantika atrobe, kòrda ku bosnan tin mag di yama mi libermente kuater seis unu Unu seis shete tres Si bosnan tin preguntanan di e trastorno aki bosnan por WhatsApp tambe 525 7525 Si bosnan tin preguntanan laga mi sa. Ta bo so ku bo mente no ta nada positivo no Sin ta pensa tantu kos ma no ta tur ta sali bon Sin ta pensa tantu koi payaso ku lon sosode Sin ta pensa tantu na senario ku lon pasa mes Ta bo so ku bo mente por pone hende tambaleá Sin ta pensa solushon pa kos ku nan imaginá Ma yega i mira hende pèrdè tur noshon di realidat Chispa nan pensamentunan, chispa nan pensamentunan. Ta mi so ku mi mente a pone mi duda ken mi ta Esun ku ta lag'é leof, esun ku ta bai pake an Mari mi por primi un boton ku yama let go Pa lag'é koki bai legu mai di keda stress so Mari mi por haña un splika mi pa mi komprondé Di 8000 idea tòg ta 7000 ta bai robes I mari mi por bisa ku ta personal e ta Ma e ta pasa ku nos tur i nos ta djis yam'é normal se Mari mi por lag'é malu bai pa yama bon so I mari mi por sa ke malu malu fei mi ojo I mari mi por stop di pensa kos ku mi no sa I sinta boltu e bèrdat pa asina tra mi realidat Ku fast el a bai laga mi i fast el a lubida Fast el a no stima mi i fast el a namora Mi sa ku ta mi ruman pero fast el a kue fada Mi bos por ta iritele mi no te papia mas Miyo mi subi kama miyo mi lubida Miyo mi laga lastra si no n'ta drumi mas Si no ta keda pensa si no ta bai atras Mi mente no ke drumi te ora bira kla no. Na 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 Ta bo so ku bo mente no ta nada positivo no Bo por pensa hopi kos ma no ta tur ta kaba bon Ma sin ta pensa tantu koe payaso sin por komprondé Ma sin ta pensa tantu na senario ku no a sosodé. Bon tardi, bon tardi, bon bini. Um, pa esunnan ku ta wak e Facebook live, mi no sa kiko precies a pasa. Paso di repente m'a bira hopi wazig, mi no sa kiko a pasa. Mi no sa kon pa drecha, dus mi ta spera e lo drecha su mes aki ratu. Nos ta papiando awe di e trastorno bipolar. Anto manera mi a splika bosnan, e e, mi a lubida di bisa bosnan mi a sa unda bosnan ta, bosnan ta kòrda? E programa Dòkter ta loko mi ta, bosnan seshon di terapia gratis, si, ok, bon, nos tur ta bèk riba e mesun page. Fantástiko. Awe nos ta papiando di e trastorno bipolar. Anto e pakiko di esaki ta paso 30 di mart ta e dia internashonal di trastorno bipolar. Anto e trastorno aki ta unu ku ta basta difísil pa deal kuné, por ta basta peligroso riba diferente áreanan. I nos a papia di mes un tiki di e síntomanan, nos a papia di Kiko esaki ke men pa e persona, ken por sufri di dje, nos a papia tambe di kiko bo mes por hasi i kiko bo no tin ku hasi ku esaki. Un dje kosnan importante ku mi no a menshoná ainda ta si bo tin remedinan kaba di bo dòkter, di bo sikiater. tuma nan eksaktamente manera bo dòkter a splika bo. Lokual mi sa ku ta pasa hopi ku mi klientenan ku tin un trastorno bipolar ta ku bo ta sinti gana pa stòp di tuma bo remedinan paso bo ta sinti bo oke. Bo no ta luchando ku nada anto bo ta manera bon pakiko mi lo mester sigui ku nan. No hasié paso esaki por kousa ku bo sintomanan por bin bèk òf ku nan por bira mas difísil pa dil kuné òf por kousa un episodio mániko òf un episodio depresivo. Dus semper papia ku bo dòkter si bo ke kuminsá baha bo remedinan paso ta ègt un proseso, no ta algu ku kon di awe pa mañan bo por bisa pasobra kiko? Legumai e kosnan aki mi no ke nan mas. Ta hopi importante den e kaso di un trastorno bipolar. Den un periodo di krisis semper ta kuminsá ku remedi. Djis pa bosnan sa, normalmente bosnan konosé mi un tiki, mi no ta un hende ku ta bisa ku remedinan ta e úniko solushon. Vooral komo sikólogo esei no ta algu ku ami lo bisa, Pero ora nos ta papiando di un trastorno bipolar, anto e persona ta den crisis, semper remedi ta e prome cos cu nos ta bay cuminsa cune djis pa stabilisa prome cu nos sigui bay cu otro cosnan. Ora nos papia di un episodio manico ta worde cuminsa cu un antipsicotico, paso e ta yuda bon maske cu e persona por ta no tin un psicosis na e momento ey, Tòg ta wòrdu kuminsá ku e antisikotico pasobra nos ta mira ku e agitashon ku e otro kosnan ta kuminsá baha na e momento ei. Den despues di e krisis pa no kai bèk hopi bia lithium ta wòrdu usá tambe pa yuda e persona. Pabia ku bo mester tuma remedi bo lo mester keda bou di kontrol di un dòkter físikamente, kualker men ku dòkter lo tuma sanger mas regularmente i atrobe mi ta bai djis bis'é atrobe maske ku mi a bis'é awor i kaba Please no stop ku bo remedi sin papia ku bo dokter. Si bo bai stop e lo ta un proseso di dos siman pa tres luna pa baha e remedinan te ora ku dokter ta bisa ok awor nos por kit'é. I tambe ta pa wak si bo sintomanan no ta kuminsá di nobo òf ta bin bèk òf ta bira mas fuerte. Dus ta hopi importante pa duna bo dokter e chèns aki huntu ku bo pa wak kiko ta bon pa bo. Otro strap den bo proseso ta pa haña mas informashon di e trastorno mes i pa sa kiko ta pasando ku bo. Paso, por ehèmpel, bo por traha bo karta di e señalnan manera bo a bisa òf un plan pa ora bo ta den un krísis. Ku lo tin skibí kua remedinan ta yuda bo bon den un krisis, si bo mester di un atmishon si òf no, si el a yuda bo bon. Ademas ta bon pa haña sitanan ku un sikólogo, esei ta algu ku mi a menshoná na bosnan kaba. Aki e ta importante pa siña kon pa dil ku strès, kon pa dil ku situashonnan difísil, kon pa krea mas resilensia pa bo mes, pero tambe pa wak si no tin otro kosnan ku bo tin ku traha riba dje, manera traumanan ku bo a pasa den dje, kosnan asina ku por ta bo mester tratamentu pa nan tambe. Tambe pa yuda bo aseptá kiko a pasa i dil ku e konsekuensianan. Pasobra di mes manera mi a bisa kaba, si bo ta tin un episodio mániko, hipomániko, un episodio depresivo por tin kosnan ku bo a hasi ku no ta yuda bo. Ademas di esaki bo mester siña kon pa strukturá bo bida i kon pa traha riba bo relashonnan personal. Por ehèmpel, bo ta siña wak bo patronchinan di drumimentu pasobra nos sa ku hendenan ku un trastorno bipolar ta funshoná diferente riba e área di drumimentu. Anto Toevallig awe mes m'a bai buska informashon riba esaki. Ta tin un estudio nobo, un investigashon nobo, unda lokual nan a ripará ta ku hendenan ku tin un trastorno bipolar, lokual ta pasa ta ku nan ta haña nan mes e oranan ku nan ta lantá. ta diferente, dus e manera ku nan kurpa ta reakshoná riba drumimentu ta diferente ku serka nos. Lokual nan ta mira ta ku si e hendenan ei ta tuma melatonin por ehèmpel anochi òf lat atardi anochi, e ta yuda nan kambia nan oloshi biológiko ban bisa pa nan haña un patronchi di drumimentu mas normal kompará ku un hende ku tin esaki kaba, anto no tin un trastorno bipolar. Dus esaki ta hopi importante pa hendenan ku tin e trastorno bipolar. Lus, e terapia di lus, mi no sa si bosnan ta konosé esei, pero nan ta usa un lus spesial pa siña e persona wak e ora diferente ku kosnan asina, tambe por yuda masha hopi mes vooral ku un depreshon na e momento ku bo ta den e episodio depresivo. Esaki ta sierto kosnan ku mi haña hopi importante pa nos wak. I lokual mi a bisa kaba, dus pa e persona ku un trastorno bipolar e no ta lanta na e mesun ora ku nos ta lanta. E ta sintié mas kansá, e ke bai drumi mas lat, su oloshi biológiko ta kana mas slow ban bisa òf ta kana tras di esun di nos. Esaki ke men ku si nan tin ku traha manera nos dianan normal di ocho pa sinku or, e ta bai ta fastioso. Na mesun tempu por ta bosnan ta kuminsá pensa ora ki, ah, dus ta wara mi tin ku ora kuminsá traha. No tampoko, pasobra esei ta destabilisá e trastorno bipolar tambe. Dus eigenlijk bo ke pa e persona siña un struktura, traha riba su drumimentu, pa asina e no mester lucha asina hopi i e chèns pa haña su mes ku e episodionan por baha por lo ménos. Dus esaki ta hopi importante anto den esei ta balansa, balansa, balansa. Tambe lokual nos ta mira ta ku hendenan ku un trastorno bipolar ku tin un relashon mas fiho, hopi bia ta mas stabil den nan trastorno, dus den nan episodionan, e kehonan ku nan tin di nan trastorno bipolar. Dus esaki ke men ku bo lo ke tambe ku serka e sikólogo bo por traha riba bo relashon por ta tin hopi doló òf traumanan òf dañonan ku bo a hasi den otro episodionan unda nos tin ku traha riba dje pa bo relashon por keda fiho, pa bo relashon por keda bon, pa abo por ta mas stabil tambe. Pa hóbennan ta importante paso e trastorno por tin un efekto riba nan personalidat i nan desaroyo. Dus na e momento ei ta bon pa un hóben tambe bai seka un sikólogo i pa traha riba esaki pa e no mester ful afektá e persona ku nan ta bai ta despues. Nos sa ku un trastorno bipolar ta algu manehabel, pero esaki ke men bai buska yudansa i pa famia i ser kerinan e por ta basta difisil pa deal ku un hende ku un trastorno bipolar. Dus den bosnan kaso tambe mi lo bisa na e momento ku bo ta ripara e e min por mas pidi e persona, e profeshonal ku ta yuda bo famia kaba pa yudansa pa bo mes òf riba bo mes bai buska yudansa pa asina bo por tòg tin un sosten un kaminda, un kaminda ku e interes ta pa abo i no pa otro hende, dus pa bo por deal ku esaki. Malu bira ku nos ta tin un pregunta anto e e ora a manera pasa mi mas lihé mes e pregunta tabata ta riba e área di huma sigaria anto anshedat. E problema ta di mes awe nos no ta papiando di esaki pero djis lihé lihé. Na e momento ku bo huma sigaria, básikamente lokual ta pasa ta na e momento ku bo kuminsá huma, bo anshedat ta baha, paso asina e funshon di sigaria ta. Pero e momento ku bo ta kla ku e sigaria ei, bo nèrvionan, bo anshedat ta subi bèk atrobe. Dus e. Echo ku nos ta usa un sigaria pa baha nos anshedat no ta bai yuda nèt nèt nada. Ta eigenlijk bo tin ku siña kon pa deal ku bo anshedat fuera di humamentu. Dus esei ke men ku si bo ke stòp ku humamentu bo lo tin ku siña kon pa deal ku e anshedat na un otro momen na un otro manera. E dicho di e siman aki ta, Tempu lo pasa, e beisnan aki lo pasa i al final mi lo ta mi mes atrobe. Pa un hende ku tin òf un hende ku ta pasa den e kambionan aki, e beisnan aki, bida por ta hopi difísil i pa e ser kerinan tambe. Pero sa ku tin periodonan mas normal ku lo bin sí. Wak bo mes bon, wak bo plan ripará si bo tin kehonan òf siñalnan ku ta bisa bo pa bai buska ayudo atrobe. Maske kon dushi e temporada di ta mániko òf hipomániko ta, pasobra laga nos ta onesto ku otro, e ta dushi, e depreshon no ta keda afó. Dus e ta bai bin sí, e gòlpi ta bai bin. Buska bo ayudo promé ku bo mester eksperenshá esaki. Otro siman djaluna mi tei bek atrobe di sinku or pa seis or. Mi no sa e tópiko pasobra mi no a skibié. No puntra mi pakiko, ho, mi no a skibié. I manera semper kòrda manda bosnan preguntanan di e tópiko di awe i eigenlijk djis pa kòrda bosnan ban kuida otro i skucha otro. Te otro siman.